Risibí e kordial saludo di bo amigu Boysie Edmond Isidora riba djadumingu ocho di febrüari aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu ocho di febrüari. E título ta Modelonan pa imitá. Na un òf otro momentu nos tur a enkontrá hendenan ku nos ta atmirá i ke imitá. Ta spesialmente importante pa mucha tin bon modelo pa sigui. Idealmente esaki lo ta nan tata i mama. Segun nan ta krese, nan lo topa otro modelo pa imitá, kisas relashoná ku nan karera skohí òf inkluso den biografia ku nan a lesa. Tambe nan por siña kon vários personahe bíbliko a trata ku reto i kompará nan ku nan propio eksperensianan di bida. Desafortunablemente riba medionan di komunikashon di awendia mal modelonan ta abundá. Nan ta bombardeá nos ku informashonnan falsu, historianan ku ta detayá e problemanan opseno i bida desordená di e selebridatnan. E lektornan di Pablo na Filipe, ounke naturalmente nan no tabata tin akseso na Internet, tòg a enfrentá retonan similar. Echo ta ku e mundu ku Pablo a biba aden tabata masha korupto, inmoral i malbado, meskos ku esunnan di nos awendia. Semper tabata tin i lo tin por lo ménos te na final mas ku sufisiente maldat pa bai rònt. E pregunta pa nos ta, Kon nos ta respondé na dje? Sobe lesa Filipensenan tres diesshete te ku diesnuebe, kon ta deskribí bon i mal modelo den e pasashi aki? Ki klave a duna pa distinguí entre nan? Ta bisa, Rumannan, uni boso pa sigui mi ehèmpel i opservá esnan ku ta kana segun e patronchi ku boso a mira den nos, pasobra hopi ta kana Di kende nan mi a bisa boso hopi biaha i ta bolbe bisa boso na yoramentu, ku nan ta enemigu di e krus di Kristu, kende nan fin ta destrukshon, kende nan Dios ta nan barika, i kende nan gloria ta den nan bèrgwensa, kende nan ta pone nan mente riba kosnan terenal. Nos no mester ignorá Pablo su amor pa esnan ku e no ta di akuerdo kuné i ta yora pa nan. Opservá tambe ku e no ta yama nan su enemigu sino enemigu di Kristu su krus. Filipense tres ocho. Pablo a rekonosé ku asuntunan muchu mas grandi tabata den wega, esta, kon e krus ta kibra barera i ta pone nos tur na e mes un nivel, komo pekadó ku mester di un Salbador. Efesionan dos diesun te ku dieskuater ta bisa, P'esei, kòrda ku ántes boso, paganonan den karni, kendenan ta wòrdu yamá insirkunsishon, dor di esnan yamá sirkunsishon, Lokual ta wòrdu hasí den karni dor di man di hende, kòrda ku den e tempu ei boso tabata separá di Kristu, ekskluí for di suidania di Israel i stranhero pa ku e aliansanan di promesa, sin speransa i sin Dios den mundu. Ma awor den Kristu Hesus boso, kendenan ántes tabata leu, a wòrdu tresé serka pa medio di e sanger di Kristu, Pasobra e mes ta nos pas, kende a hasi tur dos grupo bira un i a tumba e muraya meimei ku ta separá. Ademas, no mester ignorá kon Pablo ta urgi e filipensenan pa enfoká riba e bon ehèmpelnan, no riba e malunan, pa opservá kuidadosamente esnan ku nan manera di biba ta muchu mas paresido na su bida. Kuriosamente, Pablo ta usa e lenguahe similar ora e ta atvertí e romanonan pa tene kuidou ku esnan ku ta trese diskòrdia i ta pone otro hende kai den piká. Loke nan ta hasi ta bai kontra e siñansanan risibí, keda leu for di nan. Romano dieseis diesshete ta deskribí e engañonan na Roma komo esnan ku no ta sirbi Kristu nos Señor, pero ta nan deseo bahoso nan ta sigui. Romanonan dieseis diesocho. Ounke naturalmente Hesus ta e úniko modelo perfekto, tin otronan ku por lo ménos riba sierto área por ta bon modelo pa sigui. Na mes momentu, ki tipo di modelo bo ta presentá na otronan? Amèn, amèn, ruman. Esaki ta esun di djadumingu ocho di febrüari, modelonan pa imitá. M'a kumpli. M'a kaba ku e parti di mi, mi ta fla, abo tambe ta bay hasi parti di bo, sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta nesesidat, pero ku tin un kos ta soba bo ku no por sali, semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ku e mesun sheitu di otro dia i keda di chun rumannan, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor si di despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.